эфирге сулумнар үтүгенин. Жукуска уналара бестеа хаккердынан салгынал бохтоо уаллара жолу тахаллар, аян сынатын кастан каска дири солжалларын тулан бүгүнгү бериге. Бүгүнгүттен бары культура тарелтетигер QR-кодунан киллери сагаланда. Юрба уолаттара тарелтага кирер тақсар жолу контролур аппарат аян таардылар. Үйіс нөмірдің балығыға түхі кәмейдің әмпаналық тағын тұхату ұлық сұлтын генетика олығыран бары болылар. Тал-талы бәқсін остория саңалы үлкімдіңна. Өліне бе мұғыран әрерінен бүкіндерге жүкүскай оналыра бісті әкердің салғын ол боқтоқ уаллыра жоны тағылыр. Джон Сарсырды сәтті частан сағылан ұңғырғы күтілі бұларға тұрынуын сөп. Сейли Павелын кефірін білісті. Жакускайга 200-300 түйелбеттен бүгін күнге 2 тәрілте салғын олбоқтоқ ұтын аллара бар жаны аллара бәсті қата аллар. Бірдері онны кейіні тағар күйіқтақ 6 техникалық Лена Транс ден. Онтын бірдері сүйірбелі кейіні қас час айы Илджер Обургу соғыз Нептун сүйірбі 6 ден ұ аллардағы Лена Турфлот тәрілте. Бұ техникалар тұрстарының істен білен орта қалыматтан кәлбіт Алексей Винокуров рет шпортынан әрген қытылы болыла. Тұн районтан кәлдім, аған бастанынра беребек кәлбітім, аныра уже айынан бе петтер өлеген банына кәлдім. Аттан әрдім анына қажалдырды. Оны прайеға білін төңі? О, білбәтім бұ айталға кәлдім, саңарды. Онтан манна сыры аян сағалыныңыта сығына өрүйтін бір кәлім болар. Сегодня сколько стоит тариф? 1000 рублей. А вообще повышаться будет тариф? Да, будет повышаться. Когда примерно? Ну, не знаю, где-то, может, через неделю. И полторы будет. Онтон 200-200 түйелбаға кәлліққа күн бүгін 16 аллағы Лена Вод сервис сентерілті нәхеленіні қытылғы тіксерер. Хивустар әме Джон Туаллаған ақсын аянна нәхелер. Аллара бәстіяқтан ағалалар. Онтон паромнар күн бүгін жоққызғай 10 аллара бәстіяқы кірдігір. Техникалері тағар үлелері салғанан барар, барыта 12 паром бар. Манияға тұран кейі білеген смартфонығар паром сұрытын қайат албыт көрер көяқтақ олы бәтер Play Market-тен әбәтер App Store-тан паром Якутиеден приложениені қачайдан ланғын маннық паромнар сұрыларын смартфонға талбыт көрекін сөп. Кейі ол атынлардағыны бұл жоққызғы өтіттен бастығы 200-400 біріші аллардан паромнар. Бағалары көсіптер бір паром ол айыннан, әр өріз оттотынан сұрақ паромнары аллара бәсті қытылығар әме бағалар. Оның сәрге кейі банына паромнары бұға эфирінен әме трансляциянын көрген түсіп. Бұ приложение жоңғы көмітін Семен Коркин бәркі ден білер. Кені сақа сіргер темір суалылар уанына У-транспорын департаменін салай ачыта. Министерстве иінін үлелер. Бұл бәға томпоға алданға бүлілен бүтілер, бүлігеме бұл тоқтан тұралар. Кәнгаласы сөтен сейін бары паромның переправылы бары тоқтан тұралар. Бұл бүдәйік переправы текус бәсті қалан тұрар. Онтан погоданан тұтылықтай Кара итийден себастен переправу тоттан стабильно лехтех. Он тон куняе манек погодотан гидромет прогнозотан. Еще угата не яхпи тоттан булерине тенги булаха бияха. Пирба алтаска тохта утаран тон ледоколдах проводкала улевде. Ледокол сиржеттех баржа лете парома яна олочу тохта тогона сирини салгыргастех. Онна тары бүгүн күнтен билдердик гарыр. Павел Никифоров, Артем Алексеев, Георгий Григорьев, Саха телевидениете, Жокускай. Дорубе қарыстабылынан министрінен үлелі олар бұты Елена Борисова атын үліға көрінен дұғынағаттан бос қолынды. Бұтығынан үлдарған едіндірер. Елена Афраимовна медицина егеті атағар тұрар түхімеғін бүтінні аз бұты опыттақ. Онтон министр дұғынағығыр үлеті коронавирус пандемия тұнутары оқсығы ұстық кемегер асты. Елена Борисова медицина науқатын кандидата Дорубе қарыстабылын тұйғына тенне бойгағап республика президентін сударыстығынай біреметін лауреаты. Бірген дұрубе қарыстабы министеріне бәйінің толыр отшынан сүрбе бесіл онколог Брас Ташдақ Лена Афанасьевананды. Кенек кетігінші оған сәтті сыллақтың республикатағы іскен диспансергар қылабынай бірағынан үлелер. Лена Николаевна салтатынан диспансер ордық табығастақ саңа сәрге көспіте, әбірі сиғытылар бұл оқтыра барудованиялар саңардылы бұттыра, түйеске құрттаққа бұырғы ұнтондатын органға өскүр іскені операциялар тұспасала, ченчер үлені ұтар әделейіне арылы бұттыра. Лена Афанасьева тұт 5-тен тақсына ұшынай статия аптыра дұрубе қарыстабылың үтуелі әулі әйті 1-на тұйғына.
Аспыт күнігер республикаға 276 кейі коронавирус тады. Джокулскайға 137 кейі алжыбыт, мәне ханғаласқы 14, мерінеген амға 11, өймекөңі 16-данға чұрапчығы 9, нерімгірігі ағыз түбәлді беретінді. Онтон 10 ағыз ұлысқа кеттен сәттелі кейі қадері алжыбыттар сұққа егер лабораторияларға 6 тұғыншы кәрінгі әченші ене ордылар. Республика эпидемиологическая бухгалтерия устугурбудна Нильдархан Урагар Ологуран бүгүнгүттен бару культура тилтетигер QR-кодунан келдири сагаланды. Биги устар белекпит культура биектергер сыртта. Бүгүн Жокускайга национальный библиотекага келбит каз бирди кеттен үлөхиттер QR-коду ирдетилер. Тустах мере Илдархан жаһылынан культура объекттерге бүгүнгеттен улукка кирди. Улар ыйдыксыбытын сороктор сохуя эхиттелерери тута төлөпөйнөрүн үрдүгөр түстүлөр. Арай хетти 15 саастаах Светлана Скрябина быгыны ылбытын тоогулур документунун кумагыга бешеттен илже келбит. Москва, Питер, Калининград онунна бара алжыбытым алыгын мантыгам тугалыр жеммен. Санитарный ирдебили учеттан библиотекага жон эрдеттен сурутан келер. Күнге сүйүсчеке агачы кирер. Кинилер бары QR-коду теңе карт-скала документтерин мантанылай илже сылжактыра. Бу QR-коду госуслуги стоп коронавирустен предложение интернетке коюп, 2 көрүнүштө коюп, бу вакцина алдым деп. Онна бу уже ыдын тан Бүгүнгүттөн өссө бары театрдар, музейдер, уан адатын культура сирдере, булгучу, коронавирусу утары быхыны ылбыты, бийтер ыгылжан үтөрбүтү тоогулур QR-коду көрөр болулар. Лена кинотеатргар Хассердаттан каасы үлөхеттере ирдебили учуоттан билети атылатылар. Бүгүн басыгы күн көрөтчүлөр баалар мен хана бар үгүс жоңго QR-код бар вакциналар кие элбек анан келген агаяк болот деген куттамакпыт. Биз күнүнен аны спорт объекттергер QR-кодунан келдер яктыра. Элбек кихи сөбүлөн сылжар сиригер Чолбан бассейнга урут күнгө тыгынчаттан такса кихи сылжар боллагана качактаахын олоктон огуттан 400 чеке кихи сөтөлүр. Саңа ирдебили олокка келдерерге терилте толору белем. Хирбе биз чыгылага бассейн санитарный күнө болор. Ону хирбе алта чыгылаттан торниктан итенек үлөлөн барабыт. Касса киренлер ол QR-кодтарын компьютерден нөңгө көрдөрөндөр, онна паспорттарын, удостоверениелерин көрдөрөндөр, анан пропуск алалар, онна бассейнге кирелер. Кас бирди урагайга Арас техника көмөтүнөн бири-бирикени ыйдалар. Төлөпөйүнгө планшетке, компьютерге кытары дагаян ким болоргун коронавирусу утары быгыны ылбыккын сооккун баһараллар. Холбура бассейнге хөтөлүү келбит киһи QR-кодун анал камерага дагайдагана кине ата суола төрөбүт күнө жыла ыя толору таксан келер. Маны серге QR-коду кумагынан бешатетен таһарын илже жакка мезеп. Оттон саңы ирдебил киритигер куорат олоктоктора кайдак сыгынналары. Сами себе закон келер биттер. Элер өлүүгө бар, баппаллак битти каяк бытый. Эйяка баягар бар да QR-кодун. Ок. Я должна вытащить госуслуг и буду ходить, конечно, с этим кодом. У меня медотвод, поэтому как я буду без QR-кода ходить? Надо лапки ганивен. То это где-то дороби хамы, кеха. Надо лапки. Жон саната Арас Тахар. Оларен бу барда уодаханна хырыны каптатар тухугар оңуғылар. Сетенне маңнайгы күнүттен ирдебил кеңен, аны ахалгы тергер сирдерге, олы бетер остолу бойдарга, ресторанларга, кафеяларга, банкеттыр салаларга, QR-код тахары жон кирер болуға. Татьяна Филиппова, Ульяна Шагина, Семен Семенов, Саха телевиденете, Жокускай. Онтон тааттылуугар QR-коду туттууну бир бастыкынан Илларион Федосеев атынан Ого спортивная школатыгар келердилер. Ухун токтобол кенне манна улахан жонганаллаг жарык сагланды. Сыя атын общественный сирдерге QR-код эме болгучу туттулар болуун улустагы бир деле атырбит эйдендирелер. Үлө чахан кенттен бу нехелейне келен жарыктынар, спортдан жарыктынан жондор. Аны кенеттен бихи дебит QR-коду коопудун. Ау анын кийденде кийлен манна полностью залга жарыктаналар. Бүгүнтүн ол токпут кийди. Бу сеттинни бастыгы күнүттен биги улуска балагыннеттен көрөнмүт. Кафелер бетигер, бу спортивный терилтелер бетигер, музыкальный эби бирок тахын терилтелергер, тон канна улаккан жонсыл жасиригер. Ол онуктары эме келлери якпит.
Нюрбалугар айте егетегерулелер олаттары тарелтаға кейрер, тақсар жыны контролдур аппарат аянта ардылар. Саңа көнсерін көрбіт тарел қайда олелерін коллегам Роман Саминов білер. Балрингатан андойдуну кавиту он тогосын берюкюгу тэн бутерл тэлэрге кириге нучалы эттэкка входной фильтр дьян кюске идэнэр болла, таманыяка нюрбалуғыгар бу айти эйгэтигэр үдэгир улыттыр, хубу курдук жоуз термометрия итэнэ тэрл тэгэ кэлбиткэхэ каска кэлбитин барбутэн контролдур аппаратан ордулар, холур оттэн лэхэт кэлдэгэна мугурду карточканы аппаратка бигир, отча тугар кэнэяка манна тутамбын. Белинный температура он кемедивен, если на манне либер антисептик. Гллар он там тут одна бу холора белинге кемге бу телеграм каналга улехит каска барбутин, он на каска кербитин кёрдерен. Вот там он на компьютерга бу кирбит кихе температура та кха каска кая вот кербите барбута барта бу журналга тихилденер. Бутерилен юрбатағы IT куп педагога Марк Антонафона терілті алаячытын олбиячы Яков Акимов оңыран тағардылар. Бұ разработканы оңырарғы маңнаги идея хакатон кәмегер кәлбит, онтан латол күйгасыл жыбыт айыларын чочуян түйеті ихегер оңыран тағардылар. Программа кодын сұруюну аппарат истас оңығуытын бардын бәйлер оңырбуттар. Бұ аппараттарын вирус топ ден тылары холбон, вирус ден атта буттар. Нормальная температура тела. Бастық осера скуткуду өлелер, кәлбиттерін бар буттаран. База келдіріш, онна телеграм каналға үтінеп, келділер таластатырден, бар уникальный идентификаторда қолылдар, онны ол идентификаторның бұлан кені бұхары болыр, кем келбеде. Ну, пығырышнаға күра, ол, өсі күра боларғар бүйгемі дашы өле дейді, алгоритм тұк күйді алып бұд, онны өсі тұп сарам отой точнайгар тағарады. Билигин бола турар балыгынан учеттата каббу саңа айы олоққа бигадик керер кескеллах. Терелтаа кирач температуратын кәмейден, елейдин антисептигнан растағынданара муғырда макка ким хаска кәлбетін барбытын кітара контролдур кәқтақ. Билигин аппарат үлелен айти куб жетігер кәтен көрейтін баразылжар. Бұл тестирование үшеддік баратурарден білетек қанада бары хасырдыға ләқпітіне туғана бұд. Кейхабарар бұдгары мебіребек кәлен көрейт барты жуен. Үлеле біті неделі олды. Санкт-Петербургтарга төрлөһө жабыт билеген аны онтуковтер телеттерине бит ол сертификатлар бытыр потому что муниципальный телеттерден кеге танылып бата бит. Олаттар билеген сертификацияларын ахан вирус аппараттарын хамагатык оңорун тахарга белемненлер. Барта сатаннар ара нюрбалуун ухуяннаргар итенне осколаларгар турортан сагылыктыра. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидение, Нюрба. Бүгін үлтімен пленарнай мұннағар бебескеға алтуын кәрінге бопрос көрілінді. Бір бастықынан бұйбар түмігінен парламенге депутаттар састаптырын ұна кемитеттер тұтуларғар оларды бопросын жүлестілер. Білен тұрар бюджекке ме болғымты ұруллар мұннағы етмен правительство шаға болла манна дұрубе қарастабылын бопростарын көрділер. Үйіс нөмірдің клинической балығыға арасырыға төхі кәмейдің әмпананығықтағын тұхатын әбетер оқсуытын генетикағыл құран бұғарыр болылар. Мандық чинчейіне предиктивнай медицина онына биоинформатика кейінің әріталар. Екатерина Мосова бүгін тұханнақ кейінгі сылжан чинчейі қайдағы барарын көрді. Кей ұжуарын төрдін төбөтін дерінгетен өреттен үйірі үрі сүйірген индіне қаптаты әмтәйін көжігін үрдетіп. Предиктивнай медицина оны биоинформатика кейінін әмчіттірі етіндік әппеттәқ әбәйіністәқтір. Білдерін күрдік кей ғыридағына арас әмі ихер ұқуылы ұлар. Олғынан баран сұрақ түгенге тұхалғықтағыр қата ордық бергетен сөп. Тоғын етер кейі арас ұжуардағы болар. Итейін кейін бір астыра әм ананар кәмейін ол төе түргеннік көмілі өрін әбетер төттүрі әді сейіні кебіретер құтталлағын генетика тағымығыр бұғараллар. Арас әм әші еде ғылын сөп-сөп, қолабырады қану батылылар әм әлбәқді жүров көтінттан, кейі геніттан сұлттан күзге жайыр болын сөп. Хәм қолабыра қаны, қан ұнға қойдан қалын, әбетір ұнға ұбан қалын қаны барған хөпті. Оны бігі суық болар, оның суық боларын күні ол фармагенетический тестін ғорым мұд.
дозировка именно блан беревит киеха. Билигин кийинге хааны убатар уонна холестерина атчатар сетте раз эмитому түмен бир керискега килдердилер. Итинтен сеттерен үстүгүнчө сетте үстен такса анализи оңруктактар кетен көрүктактар. Кемге сүрәқ тымыр ғырылыра күйіскетен идем. Эдержон кытары соғычу сүрәқтерек елен, тымырдары кыран, эмиске оқтолыр. Ол үксе қаңы холестерин қойды бұтыттан болар. Онтон норманы дағанан холестерин еттен ағаттан аймақтаргыттан ұтымнанар. Генге мутация өскер. Оны ол мутация кейттен төріпіттәттен оғылырғар береллер. Она арахнай ырылар баллар ол генетическай гетерозиготныйдар буллана төрөппүтө ыйчар буллана бехон бырхын оголору эми ыйчактарын түсөп антан гомозиготный буллана ол уже өссө частый болгон түсөп кии ужорунан элбек холестериннагын үксүгөр серейбет арай характерин тула арагас бөлтөркөйдөр тагыстактарына көмүскете сирейдиңи кос бүрөөнүн агына сирак жиен түсөп Оны тенге или тилях инибдере кытаатар. Холестерин арагынай способынын түхэрэбит, амбастан болаана эм болар, ну и онтон дальше көрэбит. Плазмаферез ин даже болуон сөп. Кихаханын ырастыылар халюрду холестеринтан. Предиктивный медицина кинигер кии ырыга түхэ ылларган сыстыын сөбін эми геннарынан бұхараллар. Тыңаға уана жақтар төрүр уғыр органыгар искен хайдақ өскүрін төрдүн төбөтүн үөрдәлләр. Банды куталлақ ғыры сеттуон біргенін папиллом вирус көбітерден бірастар әтәлләр. Молекулярно-генетическое исследование ол вирус папилломы человека хэп кие хабарын соғын, колобра генетическое қанық көрінгі барын, колобра чинчен көрібіт. Оны ендеке бұланмыдығар беге бұл республика жақталарын скрининнан көріқтәк біт. Оны қолыбыра ол өріні бұллақ бұтына қолыбыра ракшы екеге кеге обследуйся гынықтақ. Білінгіде кейінге жону поликлиникалардың ұйттақтарына көрілдер. Келер сылтан бағалақтары бері-бер келектерін түсіп. Онтон науқы әтерінен чегиен дұруабай сылжи қазды өріттен тұтылықта. Ол егер қанынан ұтымнағын 15 біргенін ұлар. Мантан сеттерін республикаға генетическай чинчиі сайдықтақ. Екатерина Мосова, Артем Алексеев, Чекускай. Өймекен хилигер хекки хүйрүлях түген болла. Олықтақ көгілейіне үйір программанан Кирва Шапкин атынан орто скула тас көріңін тұпсардылар. Серин тәңіне айтылар, темир ол борың ордулар, сәттуын лампаны қол бағдылар. Бесетка жәндейді қаздысқа майка ұруына оғы бұл хаққата тұрда бәртәғай тротуары тәлгәділер. Манды опсай 4,6 миллион сол көбі өйіп барында. Оны тәңе ме өймекөңі қара томулға бері күрдігері ұлысалары әбей сырдатар диодынай лампалар тұрдылар. Сырдаты үлетін жүгізгі көраттан Урбанет Сергей Иванов оңырды. Уопсая саңа 16 диодынай лампы қолбонны, 36 саңа тиряға тұрдылар. Бүкінтен сәлейнелер ғырығалланарды сүйінен от лампаларынан сандардылар. Юхебли улухундам нелегер сахан родной поэта Петр Николаевич Тобурога полорбут джетин сөргүтен саңаттан тұталдар. Валерия Золотарева сюжета. Нам нелегер Петр Николаевич Тобурогов олорбут джеті әргерен, әмегарен тілейденен суылар күтталамыдыға саңаттан тұтарға чөлігер түйерерге сұрымыттар. Түгінші тоғыз сөз примеріне бейхін әтті тоғыз сылырдағы тұту джеті. Оны бұл Петр Николаевич күтілді сақабелді дәхүрі яқшыта драматура Дмитрий Федосевич Наумов келін барын дейтін өлімен нәппеті оғынна дейтігер әбей тұттар бұта. Дейіне қарбалақтан тұту бергәдеті бұсыл ғабыланын мүтілетін түміктен әрір. Бастан дейіне көтірен ақылатын борынылырытын үйтікчі ұлу пайет ұрқы дейтін күрдік бұры егінің кечайын-качайын қачысты балақтық тұтасылжалар. Бұл перестроя білін бейтті. Урут уағаты, оны бұл күйлені күтті білікке. Ға тұрарын, ұрық күті болай хидде тұрбұт, бәдер, оны тұлатынларын. Олақтағын хелейіне келдер бітетейдінен Петр Николаевич Тобуроков ұлыға дейін 2 миллион сумалақ бірі ек оңырын олаққа келдерділер. Тааттаптан үс масустыра кәләндер Петр Николаевич әмнеларғар бар күрлары көтердері аңманнайғы бұл күбалар мұнықтары сұрыу тұттан бұғатарды, пөет сөбілер жәргіттан балықтары оңырын тұру ортабыттар. Үлігістін үрі алағы ғардылы үккөт түттен арылдылар. Әлбақ ұруячылар музейдері ғырыттым дағаны бұманнық табыр оқап
ыллыга диен колобура бубиһыллык бытыгар марыңныр бары көрөлүкпин. Китаенча сюрбейки сылга сахонородный поэта Петр Николаевич Табуроков сүз бес сагар билгин баратурар үлелер төбүктөн яктыра. Олар бут жетин исетте эме туспа музей курдук сибилигин оларын чайдан таксыбытыга дылы оңорон билим яктыра. Онтон ыллыгар масаңы хоктара өссе билли яктыра. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениета, Юхаблю. Татарин автор Джигерген Сахастуруетагар Ологорбут Талтала Мехсин Киниге из Кохонугар Караулар Тыныкиллерен Джерекен Оюлан и Кителнан Тахардлар. Автор Даркатта Юргиана Игорова Гюрсте. Кюлькатетагар Улахана Ладжилы Тюгурикаласка Огоньордах Мехсин Ологорбуттар. Тети курдык беги Огордах Петиттен Билер Саха Остуруеларгар Ологоран Талтала Мехсин Саналы Тынынан Тағыста. Оголор бейлере киниге онстолургаран Аллах иллюстрациялары Дария Бастанута Чуранчик Сурнал Сакахнан үст сыллағыта ұрхидан тахарбыта. Остурия эйгетин көрдерер ойу жарға улете тақ қалбаққа билеген бейлере оңырын тутан тахарбыт алып тақ кинигелергер кубылуйда. Мынык яркий бай ұрхидар тахавыттара, онтан ол журналға тахавыдын кенді ұрхидар бәне хаптыра. Онтан ол мұпын кеніттен күйім нар оньюр один бұрғыдар болбыттыра, оны кергені мәрі бидді көрімірендер. Даша, давай тахарауытта кенеге деді. Давай ден хабілігім бістім, онна онық бұд үс сылы бұға оңы холлан жабыт ағыста. Жерген Краскаран ойуламмыт рухидар тал-тала мәксені ситерен хоторон берен, кырычанларға ағыны көгілір, айылғаға кылға сүрге тапталы өз кетер алып тақтар. Онтан Николай Остан түспет народ историятын кыраты куларытан ситерен берді. Например, у нас чуть больше диалога, чуть больше раскрытия, наверное, какого-то образа персонажа. И самое главное, в концовке у нас как бы старушку Талтал спасает именно человек, старик, ее муж. Потому что, например, в более старых версиях, более распространенных, ее в конце спасала земля. Вот. Что для современных детей, например, может быть не совсем понятным быть. Тал-тала мәксін кенігенін ұчалы, сақалы тұлынан сәтті хүйс экземпляр кенігенін Новосибирскай ғабычайтетін тағардылар. Саңылы тұлынан мұт остуырыя үгі соғын терехін тарды, абылаңна қағыға ұғуя тұру боллаға. Юрген Егоров, Артем Алексеев, Саға телевинеті, Джокускай. Манан кейхәңге сонуны төмік түйбін, салғы сәмсет ұл берені көрін. Көрсе қадері. Үте күн болдың. Трамп барығыттан Америка холбоқта штаттыра ике, Китай ике ардылыра өсі қайдары аппыт күрдік. Трамп Китайы аты ерген өттінен боқса хатабы табек боллағана, біліңе аны президентлері Байден геополитика өттінен Китайы муағалыр ханалақ. Бұл яңа тығар Тайвань арытын оборонатын министері Цю Гочжен денкей Китай аны 4 сылынан 2 тыңчы хүлбі 5 сылға арыға керен тақ бәйгеріне қамбаттыр қақтанына денеппет. Аны ары президенті Сай Инвен ден жақтар Тайвань қоттырдығына үргенгі бар әйе онына демократическі союз систематығар ұлыған оқсулақ болу ден сәреппет. Жақчыда аны бүйініне Китай бүйінші әмілеттерін төттірі тары этикарын ұстаттығыр ұйтан Тайвань құттағыда білдір. Білеркет күрдік бұл материктан 100-10 км-ге бар арыға коммунистарттан көппіт ұрыққы Китай бірабытылыстығыта олырыр. Китай Тайвань тұтлығы оның білімет, онтан Тайвань бәйетін туспа дойдыңнан ағынар. Арыны тұтылыға оғанан білімміт 15 әрі бұтаққа дойды бар. Атыттар білден тұрар бұл Китайттан толлан олар олар. Сотырутағаты Син Джинпин Тайвани әйлеқті кәрді ғылла Китай-Китай-Кит тоқыл бұғыққа дейін үңір бұд. Оны анаранғалар білден тұрар тұн едәсі берелдер. Китай халай атчыда Тайвань бапыруға бейгі із жалавыд, бұқа бағалыста манна ұрауымын ден Америкаға кітанықтық әппі. Американистер онтон Тайвани кітта сыған ден туспа хокон ұланылар олдыр. Бұғы конғол оғыран кенілер арыға байынны өттінен көмілі өйіқті әқтар. Өссі 1995-1996 ғылар ғаймедендік айдан тақсы бұтығар қолауыра американистер 2 авианосыз ғұруппатын бұ Тайваниға ұйтан тұралар. Білеген экспертлер әрі болығана Китай арыны бәт түргеннік қамбаттыға ұлыға денетелдер, ол авианосыздар келектірге дері етіп түрген болуға дейлер. Оғынама әрейттен сылтан үйіз аңдойды әрейті көжуен сөбін жексенелдер. Қолыбыра бұл Роберт Файли денкей ота қарине ұрыққы аңдойды әрейдерін кітті тәңнәбіт, онына етіне бірері болбаққа қастағаны ота кирси болуын сөбін ұйбыт. Арас-арас еддерге. Уғын үннюктағы екі дойды ұлақан әрейті аңдойды өтіктігір әргенігер білден тұрар ұлған оқсулақ болуға.
жетоғой тіндік бұғымайғы бұйыл нағатыр қайда дереп боллаққа бастатан тұран англосакстар регионға Қытайы ұтары комынан әрелдер. Манна бұл балағаны егер Аукустен союз тәріпметтер, манна Австралия, Ұлыбритания, оны Америка білгі бол бұттыр. Дойдылар информацияннан развед данны дәрінат астығықта ақтар, ракета тұлығықта ақтар, бәл Австралияға атамнай уоннан ұстар ал оңырықта ақтар. Үккенен чақчы білеген Қытай күғыран амбисиеті ұлатта, американистер Афганистаттан бардылар, онан қайдары мөлттөәтілер ден хана әме бар, онан тігін қарбас біле Альянс наға күғыра лігіне Қытайдар тұттынан қалықтырын сөп. Олырын иккөт түттен өйді ақылаятшылар сәрі онлығар атыны әргені талықтыры ден хана бар. Бір күра ары тұғыттан аңдойду экономикатын әспеттеріні ден бағарабыд. Білден тұрар сұйға тұттыну болуманнады. Анығыз беліге көрсе қадері.